Awe conhuntamente cu CEO di Aruba Ports Authority, señor Figaroa, nos a anuncia un bunita proyecto di upgrading, embeyecimento di Welcome Festival Plaza. Welcome Festival Plaza ta situa net otro banda di caminda di ex-edificio di DOW y ta forma parti integral di vision y maneho cu nos kier hiba di mehora infrastructura, upgrade areanan cu mester atencion. Esaki ta un proyecto cu a wordo planifica pa hopi tempo, ta hopi tempo nos a brainstorm y pensa kico nos lo mester haci cu e area cu tin habri na e momento aki, espacio aki, un bunita espacio pa haci un bunita proyecto pa primordialmente local por haci uso di, pero tambe na mesun momento turista crucero. Esaki ta e prome impresion cu turista crucero ta haya ora nan sali for di nos waf y na momento aki no ta e impresion cu bo kier duna turista crucero, un area cu no ta wordo bon manteni, tin un ex edificio di DOW cu tin ya caba 16 aña abandona y ta pesey nos a pensa den un plan integral pa merge e dos proyecto aki. Mi tin cu bisa tres, bo ta toca tambe renobacion di kiosco existente cu a wordo construi algun aña patras, kiermen ta tres proyecto den uno, cu loke nos a anuncia awe. Ya caba nos yegando den ultimo fase di negociacion cu Departamento di Infrastructura pa asina Aruba Ports Authority cumpra oficialmente e ex-edificio di DOW, cu lo bira parcialmente oficina pa Aruba Ports Authority na di dos piso y e prome piso lo bira un Visitor Inspiration Center maneha pa Aruba Tourism Authority, caminda turista por yega haya tur informacion cu nan tin mester pa asina nan conoce nos historia, nos cultura, atraccion cu nos tin di ofrece. Y otro banda di caminda, caminda nos ta para actualmente, lo bira un Welcome Festival Plaza, caminda nos tin un plaza cu nos lo por tene diferente festival, musiconan, artesanonan por ofrece nan artesania na turista crucero, kiermen lo bira un proyecto sumamente bunita, sumamente atractivo, cu lo eleva e calidad di producto Aruba y ta forma parti integral di plan cu nos tin conhuntamente cu Aruba Ports Authority. Minister, lo tambe tin un destaho publico pa loke ta trata e renobacion? Bon, sigur, ambos proyecto, tur tres proyecto, ta wordo maneha y guia pa Aruba Ports Authority y awe nos a anuncia esaki oficialmente. Ya caba e diseño nan ta cla y siguientemente Aruba Ports Authority lo bay tene diferente destaho nan publico pa e Welcome Festival Plaza, e kiosco nan y tambe e ex edificio di DOW. Si tur cos ta bon, nos lo ta finalisando e acuerdo cu Departamento di Infrastructura e siman aki, pa asina den luna di februari nos por anuncia oficialmente e comienso di proyecto di ex DOW. Nos ta bezig cu cuater proyecto grandi, entre otro Port City, Welcome Plaza, y Welcome Festival Plaza y tambe ex-DOW Building y tambe Barcadera Business Park. E enfoke di APA ta pa nos por sigui mehora e producto cu nos ta ofrece na nos turismo crucero. Mas teniendo na cuenta cu nos ta trece mas o menos 800 y mas cu 800 mil turista pasahero, ongeveer 320 barco crucero pa aña. Anto bo kier pa bota un producto eleva pa ofrece unda cu bo ta mas competitivo cu otro destinacion den Caribe. Dus esaki ta exactamente loke cu nos ta bezig ta envision, unda cu bo kier aki dilanti nan, esaki ta e prome impresion ora cu bo yega y sali for di Aruba, ora bo bin bishita Aruba cu un barco crucero.